Kitara kuza kuhika aha businguzi obu, goolo zaabo zitebirwe omu kicweka kya kabiri barikuhwerwa Derrick Byabacwezi omu dakiika 73 hamwe na George Senkaba omu dakiika ya 75. Obusinguzi obu hati bubatiire aha 83 barikukiza aba Pooriisi obubonero buna abari omu kyakabiri. Omutendeki wa tiimu egi, Sam Ssimbwa yaashaba abahagizi okugumizamu barikwesiga tiimu okubasya aha ki barikwenda. Kyensaho abawagizi babeere just bagumiikiriza kare abavubuka nabo mubakiririzaamu. N'okurwana kuba etiimu naffe tugiraba teyimiridde bulungi naye tulina okurwana tiimu tugigyeyo wansi esobole okwambuka eve mu relegation so kati kyetulina okugenda tukoleko. Omu makuru agandi, Tropical Secondary School ehangwire empaka z'amashomero ez'omupiira ogw'ebigyere ogw'aboojo omuri Kashari disiturikiti. Aba basingire tiimu ya St Andrews Rubinda goolo 2-1. Empaka z'omupiira ogw'abaishiki zisingirwe St Andrews SS abatwire ebikopo bishatu, eky'omuzaano ky'omupiira ogw'ebigyere, eky'okubaka hamwe na volleyball ey'aboojo kandi yo Kashaka Girls etwire ekya volleyball eky'abaishiki.